O hamzak ma lukurong no tamu klay me atong. Belai no wana ma singchake sini mangliwa kasi pipika ini tang salo. Ini chorilam ar di blog by khobza. Pramod nogor kami wo. Chulate buri khorok nike hamzak lai tongmani. Kothuma borok khorok noi bishini romoi hamzak lai tongbo. Chula father hasteo tongoi phano bono agi hamzak lai tongmani. Tabuk bono father hasti nogo phai telangna ni kokroja telangman jagulo. Salburisi kongko asik baik mabu faru tunggu barmatini polis ni thani FIR kai tini barma khorok ni segagai telangani jabardasti kai leka chulani mong bisojoy de barma te berni mong lisha de barma borok khorok ni khakharunya antale kamani hiaba borni kadni dak soyani bagai tini bro sekang jangan naika ebaga jabardasti barma nogo sebagai telang jaka chulani kami promod nogoro pati mungkai promod nogoro no pati katini berini kami daria Kangrai Chomoni kami wo hanya sih pati mutai rokok kica mangkiro hanya yana mahoro kapang gelekha kenai mangkaisa kemakha imang kemawi karewai suka ni hne wan shoge mang ni tishao kne khe joglai maniru be baghalong no manjulai khakai salai mani Tây masuk beri bayang tak lain berok beri tu file kya tapi bung ni garden margin tu file kya itu music lipi pun thang lain mana ni berok music tu sun khalia berok case thang lain kya get jengbo case thang angkat tam khani ba bung no aba ke no bung ya ko henover khalai dia kata polis ni ya ko no beri no sabo kala kya sura beri rok ka beri ni bufa sam case beri ni garden na ngus salah khani tam ulai an busano bering kami kemana bazaga Kangrai Chomoni rong mala dosorok di khabarok ni noko phaimen borok phaimen puni baga 4 din kitab ni nahar mung kata mana serai bai serai ta mana kanya ni aba haja bahai borok dudin sojan ke to kai khamun ta borok solia borok kejo bakla kan ke semute kai liata ketak bono borok hoja hoja ta borok no buri soklang thang pacha
borok to sabani 2 bosor kaka ninai ke ani busa chennai bengaluru tongmani o buri phun khlai nai bag rang pucha luti chai nai tabuke bike bung khata bro 2 bosor ni kunun ko 1 taka pun an rohi ab buri mo gonmong chalobui nai buri sonoma chalobui nai oh kami ni muka Pumut Nogor Muslim para ni muka an bung okhi de boma busur omor ka kana ni seranya 26 bosor beri nomor tu busur kaji mah borok samani ke 19 borok ab beri sawo 19 bosor kaka ninai apa tuh khas tangga bergajian tak kosong beri kami ki boleh nah Hah? beri kami ki boleh kan beri kami rong malah kagak cuma nih selani kai setelah itu orang jaga wa Promonogor